ʻIa ora na. Tei Raʻivavae tātou, hōʻē motu nehenehe roa nō Tuhaʻa Pae mā. E haere tātou i roto i te ʻoire nō Mahanatoa, e fārerei i te tahi mau mero nō te tāʻatiraʻa Taurana. I teie mahana, e haʻamata mai teie tāʻatiraʻa hōʻē tāpura ʻohipa rahi, arataʻihia e Pāpā Teriʻinui Opeta. E aha tā Pāpā Teriʻinui e hāmani? Tē hinaʻaro nei te tāʻatiraʻa Taurana hōʻē vaʻa nō te rave vetahi o tāna mau ʻohipa. ʻO Pāpā Teriʻinui, tei tū i te roʻo nō tōna ʻaravihi i te pae o te tarairaʻa vaʻa. E aha tāna e faʻaʻohipa? Nā hea te raveraʻa? Te tāpura ʻohipa. Tē hinaʻaro nei te tāʻatiraʻa Taurana hōʻē vaʻa nō te mau tautai atoʻa, nā roto i te tairoto e nā tua. Nō reira, e hinaʻarohia hōʻē vaʻa rahi, teitei, e paʻari maitaʻi nō te uta rahi i te taʻata. Hau atu te reira, ʻia oti mai hōʻē vaʻa nehenehe maitaʻi, e ʻo tei ʻore e pātiahia e te mau manumanu. Nō te rahi o te mau ʻōpuaraʻa a te tāʻatiraʻa Taurana, ʻua faʻataʻahia 10 noa mahana nō teie tāpura ʻohipa. E pae tuhaʻa tō te vaʻa tā Pāpā Teriʻinui e tarai mai. Te tino vaʻa, ʻo te tuhaʻa faufaʻa roa ia. Inaha, e tāmauhia nā tuhaʻa e maha e toe nei i niʻa i te tino vaʻa. Te i mua, ihu, te ihu ia. E haere mai tātou i rōpū, tua. E te i muri, mau. Te mau tuhaʻa o te tarairaʻa o te vaʻa. Hāmani mai mātou i te vaʻa. E tiʻa hoʻi mātou i te tau e ʻa pohe te rāʻau, e. Te ono e tiunu, tiukai, ʻia haʻamata te rāʻau e pohe. Mea e hui tōna tāpaʻo i raro. E te paʻi tōna tāpaʻo haʻe au i niʻa i te tumu, e. E hui i raro. Tiʻa mātou e haʻapohe ana, ʻia mātou e tāpū ai. Tē vai nei hōʻē rāveʻa ʻē atu. ʻOia hoʻi, ʻiriti i te paʻa o te tumu nō te haʻapohe iāna. ʻO te ʻohipa ia i ravehia i niʻa i te tumu falcata. Mahana, tahi e hōʻē matahiti e. Pohe rā, pohe rā te tumu rāʻau. Teie nei e hāmani i te vaʻa. Paʻi ʻoia e mea ʻapa, paʻi ʻapa, e. Te kai. Maoti te mau mātini tāpū rāʻau, ʻāfa hora noa i muri iho, ʻua haruru te tumu rāʻau. E tarai te pupu e toru tuhaʻa mai roto mai i teie tumu rāʻau. E piti tua, e te tino vaʻa. E pata mātou i te ʻānau e oti, tāpū atu i te pata o te hoa o te vaʻa pau koe e oti, tāpū. ʻA nehenehe mai te pae e roa te mahana. Nō te tauturu iā Pāpā Teriʻinui, ʻua haere mai te tahi mau taureʻareʻa nō te tāʻatiraʻa. E hinaʻaro mau tō rātou e haʻapiʻi i te ʻohipa tarai vaʻa. E nō te mea hoʻi ē, e ʻohipa rū, ʻua haere atoʻa mai ʻo Pāpā Mōte Moetereuri, e ʻo Rauea Tuanua e tauturu i teie pupu. Teie te toru o te mahana, e 4 hora e te ʻāfa nō te rave i te paoraʻa i te vaʻa. E ravehia te mātini tāpū rāʻau i te ʻōmuaraʻa, faʻaoti atu ai e te toʻi nō te paoraʻa i te tino vaʻa. ʻIa pao na i te vaʻa e, e mahana, pēnei haʻatano noa atu hōhonuraʻa, e. ʻIa haʻatu mai ia mea i hōhonu roa, e. ʻO te mea, vāhi na e tāia. E tano paʻi te mea te vaʻa nei te ʻōfaʻi, maoro nei te ʻōfaʻi, e parari, e. ʻO reira haʻatano noa te mea i hei mea i kahikahi ko, tano noa te mea. Teie nei, ʻo te pau ana te ʻamu rāʻau i ʻō nei, māmā na i ʻamu, ʻaita e ʻamuhia. ʻAmu i pae hake nō te pūkiraʻa, nō te mea tia te uira. I te ahiahi, e tarihia te mau tuhaʻa o te vaʻa. E hutihia te vaʻa nā roto i te uru rāʻau, e tae atu ai i te hiti porōmu. I reira te pereʻoʻo e tāvere ai i te vaʻa i te pū o te tāʻatiraʻa Taurana nō te faʻaoti i te ʻohipa. ʻAita rā te tuhaʻa ʻohipa a Pāpā Teriʻinui e Pāpā Mōte i hope. Tē ʻimi nei rāua i te tahi atu ā tumu falcata nō te tarai i te ihu e te marū, ʻoia hoʻi, te rei mua e te rei muri o te vaʻa. ʻIa, te kaʻau e tano. E te mea tāpū noa e tano. E tāpū ana mātou, mea haʻatano iho ā, tano ana, e tāpū mai te rā. Te vāhi raro, tō tumu rāʻau. E tuʻu i nō muri, te mea iti, ʻa tuʻu haere nō mua, nō mea iti mua. ʻUa topa te piti o te tumu rāʻau. Tau hora i muri mai, ʻua oti mai nei e piti tuhaʻa rāʻau rarahi maitaʻi. Hōʻē nō te ihu, e te tahi nō te marū. ʻUa tae tātou i te pae o te mahana. I te roaraʻa o teie mahana, e tarai e e faʻatano roa te pupu i te ihu o te vaʻa. Ka pare i mua, e? Nō tāpeʻa i te miti, e te miti e haere mai roto, e? ʻIa mōna he te vaʻa, e tītāpū ana ai au, e tāpeʻa au i te miti, e? E te miti e haere mai roto. ʻIa hope teie mahana ʻohipa, e tiʻahia te tino o te vaʻa, ʻia ʻore ʻia tāviri i te pō. ʻUa haʻamata faʻahou te ʻohipa. ʻUa faʻataʻahia te mau taʻata ʻia au i te ʻohipa e vai nei. Maoti te mau ʻera i taraihia i roto i te ʻaito, i ʻāfaro maitaʻi ai te ihu i te tāmauraʻa. Terā e ravehia te ʻaito. ʻIa rā te mea ota, te hā mea mōrō, e. ʻO te mea, te ʻaito mea paʻari ʻoe. E mea ʻē paʻi te vaʻa, ʻaita terā mea ʻē paʻi te rāʻau, e vai noa hau. E haʻuti ana te vaʻa, e ʻite paʻi, nā, te mau taihaʻa i niʻa, te mau rāʻau i niʻa, ʻaore e haʻuti. ʻA terā e tāpeʻa. Nā atu e miti, e miti rahi, e te hau e haʻuti. E mau iho. I muri mai, e tarai te pupu nā tua e piti o te vaʻa. E ʻaravihi mau tō teie mau tāmuta. E arataʻi rātou i te pataraʻa, e faʻatano, e faʻatitiʻaifaro, mea pāpū te raveraʻa. Mea ʻanaʻanatae, mea ʻoaʻoa, e mea faʻatura atoʻa, ʻia rave ana i te ʻohipa. Mea tere roa te ʻohipa, tē matara ra te hōhoʻa o te mau tuhaʻa o te vaʻa. E piti noa mahana e te ʻāfa, ʻua mau te ihu, e te mau tua o te vaʻa. ʻUa haʻapaʻarihia te taʻatoʻaraʻa nō te pō. I teie poʻipoʻi, tē toe ra hōʻē tuhaʻa, ʻoia hoʻi, te marū o te vaʻa. ʻO te tāpura ʻohipa ia nō teie mahana. Tē ʻahu noa ra te mau hahu, te mau mātini haʻamoremore, e te mau toʻi. ʻIa oti te mau ʻāpoʻo i te hauhia, e tāpirihia te mau tuhaʻa atoʻa o te vaʻa. E pāina atoʻahia te ʻaha, ʻoia hoʻi, te nape nō te faʻanehenehe. Te tumu i tāʻamihia te ʻaha nō te mea, te ʻaha ʻaita paʻi ʻoia e pē, e tuʻu i ʻino. E vai maoro ʻoia. E pē te vaʻa, e pē te vaʻa, ʻaita te ʻaha e pē. Nō te haʻamau i te tāpiri, e faʻaʻohipahia e hitu tāua. E piti i mua, e piti i muri, e e toru i rōpū. Vai noa atu ai te vaʻa mai teie i te roaraʻa o te pō. ʻUa marō te tāpiri, ʻua tae i te taime e tāʻamuhia ai te mau tuhaʻa o te vaʻa. E haʻamata ana, tāʻumi mai te nape, mai te ʻaha, nā mua te haʻamata. E? Nā mua, e haere i te amohia e pūʻoiraʻa, e pūʻoiraʻa tō te rāʻau, te amo rāʻau i niʻa. E haere roa atu i muri. Muri te hopeʻa. Te tumu rāʻau nō te ama, pūrau. E te ʻiato, pūrau atoʻa. E terā ʻiato tō muri, ʻaito ia. Mea paʻari te ʻaito, tō hia e ʻoia. Pūrau, e marō ana e ʻoia māmā. E mea paʻari atoʻa ʻoia. Marō ana, paʻari ko te rāʻau, pūrau. Te hāmanu i rōpū, tei rōpū maitaʻi. Nō te tāpeʻa ʻoia i te vaʻa, nāna e tāpeʻa te vaʻa. Te tahi pae, te tahi pae. E ʻore paʻi te vaʻa ia mea i matara, ʻia ʻore hoʻi e piri mai, ʻia vai noa ʻoia mai terā e hāmanuhia. Terā ia, ʻua ineine te vaʻa nō te tāmatamataraʻa. E tāverehia ʻoia i te pae tahatai. Tāmatamata e haʻatere i te vaʻa, e hiʻo ai e aha te huru, e ʻāfaro ānei te ama, e te peʻe, e te tāomi. E tiʻoraʻahia, ʻua tano maitaʻi hoʻi. E te hōʻē fifi. E vaʻa rahi, mea rahi te vaʻa, e mea teitei tō te vaʻa i niʻa. E atu e pū e te miti, mea nei hoʻi e tere. ʻUa taʻu mā taʻata i niʻa, e ono taʻata terā e haere nā niʻa, e te hoa atoʻa e tomo. E mea haere ao mai e ono ao taʻata. I teie nei, e faʻatomohia teie vaʻa nehenehe maitaʻi. Tau mahana, ʻia ʻore ʻia pātiahia e te manumanu. ʻEiaha e haʻamaoro faʻahou. ʻA mātaʻitaʻi anaʻe, mea nāfea te tāʻatiraʻa Taurana ʻia faʻaʻohipa i teie vaʻa. ʻA peʻe anaʻe ia rātou. I te tāʻatiraʻa, mea rahi paʻi te ʻohipa e ravehia. Mea, ani te motu, pātia mai te pūpū. E haere tāiʻa, pūtō, hei. ʻO roa te amo ʻohipa i te miti, i vaʻa iho ā. ʻAita anaʻe e vaʻa, ʻaore i miti e rave tō taʻata. Teie nei ʻua oti te vaʻa, ʻaita hōʻē fifi ʻaho. Terā ia, ʻua hope tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana. Pārahi anaʻe, e ʻa fano rā.